Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini suasana di luar Jackson PJ Hunter sama Blisat Lur tim Sotok Rewame, seperti acara karnaval Rewame Pol. Ayo, tidak bisa dong. Ini aku nak. Oh iya, iya. Jangan berdepan. Kedua, kayak jadi bergerak mak. Oh iya. Yang pasti perjumpaan kita di kesempatan malam hari bersama BJ Hunter juga bersama Blisat Audio senantiasa mengharapkan satu kerjasama dengan semuanya. Kalaupun Anda bisa menciptakan satu suasana yang kondusif, aman, insya Allah acara bisa berjalan dengan sukses sesuai dengan batas waktu yang sudah ditentukan. Video ini Kang, dilanjut nih ya? Gimana? Rekan-rekan kru dari Blisat, ini siap untuk dilanjutkan kembali.
Welcome to T2 95 and 69 Project Buffalo Vigo 88. Everybody, Metro Bintang from MCEC, Malang City, Provinsi Provinsi